Naimbag agsapat tayo amin kakabsat, ket tumakder tayo nga rod iti awis ti panagdaydayaw. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo na ilangitan na parswa. Itanok yu ti dayag ken panakabalin na. Idaydayaw yu tinadayag anagan ti Apo. Agparentumeng kayo asi kakawes ti panagdayaw. Gloria kumaken Ama, ken Anak, ken Espiritu Santo, kasano iti ugma, kasta nga agnanayo, kumalaeng. Amen. Amen. Himno ti panagdayaw, dayaw ti Diyos, ichay kangatuan. Dayaw iti may paay, Diyos ijay kangatuan. Kapya dagiti ang nanaytan, anak dito'y dagat. Diyos Apo ken arimi, anailangitan, manakabalin namin, Ama anaayan. Wenday daya, wenda ka, agyaman kam ken ka, itanok ken dayag mo, pudno na indaklan. Bugbog to nga anak ti Diyos o Apo Yesu Kristo. Jesus Apo ken Diyos mi, Kordero ti Diyos. Kaasya na kam kadi, si kaamangikan, basbasul ti pilumong, Apo anaasi, si tutugaw, makanawan ti Ama, inka kadiipangag, dagiti kidaw mi. Si kalatina santuan, siksika ti Apo, si kalati kangatuan, Apo Jesu Kristo. Ipay laudan, tukoy ti Espiritu, ti daydayag ti Ama, ken Diyos anadungo. Amen. Agkararag tayo. Nadungo ken managparabor nga Apo, dayawen mi iti naindaklan anagan mo. Agyaman kami Apo iti daytoy nga aldaw nga inted mo iti tunggal maysa kada kami, tatno mapadayawan ken maitantok mi iti nagan mo anaimbag. Agyaman kami Apo iti panagayat mo kada kami uray pay maminsan, agkurkurang kami ken ka. Agyaman kami iti di mabilang ken aglaplapusanan nga bendisyon mo kada kami.
Italik mi Apo ken ka iti serbisyon mi tataabigat. Bendisyonam ko maapo iti pastor mi ken iti koro amang ibingay iti mensahem ket kastamet kadagiti kanyami nga mangawat iti sasaum a naimbag. Itinagan mula eng Apo iti maipadayawan tata kanito ket pakawanen na kami kumaapo iti sagtunggal may sakada kami tapno maikari kami nga agserbi ken ka. Dagitoy ti dawat mi ken kararag mi iti nasantuan asasao. Amen. Tenggem dawat mi, ipangat mo kani, Tangarud iti awis ti panagbabawi. Masansan a malipatan mi wenno mabaybayan mi dagiti kari ti katulagan iti bunyag. Isuro na kam nga agbiag akas dagiti nangawat ti pagrebingan a nabunyagan nga namati. Maawis ti tunggal maysa, nga siya sino man nga dumawat, ti pamakawan ni Apo, kidawek tintay panagparintuming, wenno panagtugaw, bayat tinatal na nga tukar ti organo. Agkararag tayo. O Apo, agyaman kam, tainted mo ti anak mo, akas kari, amang ipakita ti ayat mo. Babayen ti dara na, anabaw ti saran, ken naadaan ti relasyon ken ka. Pagbalinin na kam, napateg nga agpapada, gapo iti dara ken ti danum, amang isimbolo ti isiserek tayo ti iglesia na. Pakawanen na kami, kadagiti basol mi, isubli na kami nga addaan panakitunos ken ka. Daytoy ti kararagmi. Amen. Amen. O Apo, iturong nakat ken ka palanasem dalan ko, pagranyagem kad rupam kanya tapno sikati pagnaedak. Amen. Itangarud iti kanito iti panagurngur dagiti sagsagot agpaay iti multipurpose building ket bayat maurunong dagiti sagsagot awagak dagiti junior choir mangisagot iti kanta.
kami. Naimbag nga agsapatay amin kakabsat. Good morning! Ayan, agyaman kami, ti kadagiti sungbatyo, ken kastamet kadagiti adda iti online tayo, kablawan da kayo iti naimbag nga agsapa, rabii, sa dino man tayan nyo, kadagiti na dumaduma nga diso dito'y lubong, ket sapay la kuma, tultuloy nyo nga share and post, dito'y link tayo dito'y Central United Methodist Church, nang nangruna ti Ilocano Service, nga madama nga mararami dito'y Central United Methodist Church dito'y Calao, Manila. Iti daytoy nga Domingo ket isu iti pananglaglagip tayo iti bunyag ni Apo Jesus ket agtultuloy tayo nga rambakan daytoy ket tuno madamdama ket intay pasingkeden manen iti maminsan iti dagiti bunyag tayo tapno kasta ket agtultuloy nga maramid tayo iti pagayatan ni Apo, babaen, iti pananglaglagip tayo, iti simbolo, iti bunyag, kadagiti biyag, ti tunggal, maysa kanya tayo. Ken kastamet nga agtultuloy tayo nga kablaawan, ti tunggal maysa, isiman nyo mamut, dagita adad talikodan nyo kakabsat, adad ta sikigan nyo, sangwanan nyo, gyaman nak, tada kakabsat, iti daytoy nga aldaw. Ayan. Ket saludsudin nyo mo't ano niya nagan na deta kaabayo kaya lalo no hanyo ngam mo ya to siyempre kapamatyan nyo nga Ilocano data ayan kablaawan tayo dagiti agkasangay iti daytoy nga lawas na ket sigon iti inspire tayo into no bigat ket birthday ni Casey Bless Galanza datay buridik me dato isuna awansa isuna birthday na, kastamet into no 16 ni Byron Leaño. Ayan na ni Byronan. Ayan, happy birthday. Ken kastamet ken ni Maricel Kabungon. Adatoy. Ayan, tultuloy tayo nga kablaawan. Adapay kadi, nagiti agkasangay, iti daytoy nga lawas, no siya sino man kanyayo kakabsat. Dagiti agkasangay, iti daytoy nga lawas, kablaawan da kayo, iti naragsak. Ken naparabor nga panakaabot yu manen ti maysa nga tawen kadagiti bibiyagyo ken kastamet kadagiti nakaabot iti wedding anniversary ayan adda kanyayo kakabsat agyaman tayo ta naabot yu met no siya sino man kanyayo ti nakaabot kadagiti wedding anniversary da ken agyaman tayo kablaawan tayo met dagiti kakabsat tayo nga adda kanya tayo iti daytoy nga kanito kablaawan tayo, nagapupay Batak, Ilocos Norte ni Kabsat Cesar Damilig, kaduana ti pamilyana ni Ate Jenny, Justin, ken Cesar. Ayan, nagyaman tayo. Kidawik man pa nagtakdir da, Kabsat. Ayan, nagapuda pa yung Batak, Ilocos Norte. Kastamet nagyaman kami, kuya, ken ti si Bubukel nga pamilyayo, ken kastamet ken ni Ate Hazel Orbita from Sinait, Ilocos. Ayan, kagyaman kami, kidaw mo pa nagtakder da, kadwa tayo balasang na, ayan. Ken kastamit kini, thank you, ken kastamit kini Kabsat Glory Kabulisan from Pamplona, Cagayan, ayan. Ayan na ni ate, ayan, nagyaman kami, welcome. Kat tikadayo dito ay Central United Methodist Church. Ken kastamet kadagiti niya siya sino mampay dagiti ada dagiti kwa kastamet kablaawan tayo dagiti napipintas nga WSCS leaders ti na duma-duma nga komperensya kidaway man panagtakder da ni ma'am dagiti taga Mindanao ken taga Nelpak ayan ayan gyamang kami madama ti meeting da iti daytoy nga dahiti naglabas nga aldaw Decker ken kastamit to no bigat iti national officers ti UMW ayan nagyaman tayo ken kastamit nga makipagrik na tayo ti papanaw met iti pamilya Policarpio dati ni Ate Marloni ken kastamit ken ni Kuya ken si Bubukel nga pamilyada ti panakipagrik na tayo iti ipapanaw ti maysa nga kabsat da ket iso nakit nakamansayag tatta ditoy Perez Chapel ket into no malim ti punpun na ano ket ti si Bubukel nga gimong ti Ilocano ket
pakamumi iti panaki pagrik nami iti papanaw ti paset maysa nga paset iti pamilyayo ket sapay la kuma ti liwliwa kaya nagtultuloy nga ipaay na Apo Dios kadagiti pamilyayo nang nangruna dagiti napanawan ni kabsat nga Erwin. Ken kastamet dagiti naduma-duma pay nga damdamag tayo kakabsat kidawik man nga suportahan tayo, dagiti aramid tayo, ti iglesia tayo, nang nangruna iti daytoy nga baro nga tawen, iti 2025. Ket into no January 18, ket adama aramid nga unboxing discipleship, ije Garcia Hall, into no 18 Saturday. Ken kastamet nga kidawi memet ti panakisuportayo nang nangruna iti daytoy nga 126 founding anniversary ti Central UMC ket Ilocano ko kakabsat iti in charge tinadutukan nga mangi dangulo iti aramid iti daytoy nga anibersaryo tayo babaen ken ni Fiscal Macaraeg Desiree Macaraeg ket suportaan tayo kuman daytoy ket sapay la kuma amin nga Ilocano ket kidawim met ti panaki pasetyo iti daytoy nga aramid ket into no Sabado mangrugi ti alas 6 kakabsat ket adda ti maaramid nga evangelistic night ket kidawim mi man no adda dagiti amamuyo nga maawis niyo nga makipaset iti daytoy nga evangelistic ket iawis nyo man ket maysa kadagiti ti evangelist tayo ket ti Pastor Ronald Alan Balang ket maysa kadagiti mangted ti testimonyo ket ni Venus Ra siguro amuyo ni Venus Raya so iso ti maysa nga bisita tayo into no Sabado daytoyen ti mangted ti testimony ken kastamet iti agdama nga kapitan iti daytoy nga barangay pugtuan nyo man noon nga barangay ti nasaksakupan ti Central UMC kakabsat barangay 666 kakabsat ti daytoy nga lugar daytoy na nasakupan daytoy nga barangay daytoy iglesia tayo dito Central UMC ket ti kapitan iti barangay 666 ket maysa nga mangted met ti testimonyo ayan ni kapitan Makapagal. So sapay la kuma iyawis yo kakabsat makaumay kayo no Sabado tapno kasta ket ngem saan laing nga da kayo kuma ngem iyawis yo nang nangruna dagiti hampay nga makamamo kini Apo tapno kasta ket makangigda ka dagiti sasao ni Apo Dios babaen iti daytoy nga aramid ti evangelistic night. Ken kastamet into no Domingo iso ti UMY F Sunday dagiti agtutubo iti iso dati mangi dangulo iti gimong tayo into no Domingo. Ken kastamet into no revival night maawis kayo amen daytoy revival night pang miyembro dagitoy. Di evangelistic agawis tayo jerwar. Iso ti awisin tayo nga mapanda dito tapno makangigda ti sasao ni Apo Dios. Ket daytoy revival pang miyembro daytoy tapno kastakit mapaspasingked pay dagiti pamati tayo ken Apo. So kidawi me into no January 25 ditoy main sanctuary ngim di evangelistic night ditoy sikigan ti ruangan ti kapilya tayo ti pakaaramidan na. So maawis kayo amen. Get into the February 8 Senior Citizens Day Out. Ayan. So adati agpasyar kayo siguro dagiti WSCS. So maawis kayo amen. Ken adamit maaramid nga mass wedding into no February 14 dito yung main sanctuary. Kitno adda pay kanyayo kakabsat nga agdindin na ket hampay nga nagkasar ket kayat yu ti mabendisyonan babaen ti aramid ti iglesia tayo mabendisyonan ni Apo dito uneg ti sanctuaryo tayo ket mabalin kayo nga sa pulin nyo ni Fiscal Des tapno kasta wenno saan mapangkayyo office tapno kasta ket mabalin kayo nga makipaset iti daytoy nga aramid dayti mass wedding po nga aramid din tayo paset iti may ka 126 nga aramid tayo adto ni Jelon awan. Ayan. No, awan pa kidawik man yung video, hinihiling ko po yung video ng Family Day.
family day tayo ket maaramid into na February 22. Maangay dito ijay Santiago's Resort and Event Place, Pililla, Rizal. Ket sapay la kuma, makipaset tayo, iti dito nga family day. Kas may maysa nga pamilya nga iglesia dito Central UMC. Gapota Ilocano, iti mangidangulo sapay la kuma, dagiti Ilocano, gimong ti Ilocano, ti kaadwan nga umay. Amuyo kakabsat, idi na palabas nga tawin, siyak lang tinakaapan. Awan ti Ilocano nga nakaapan. Ang damot na pan, yung naudidan. Danda ni malpasin. Kaya sapay la kumataha nga maulitin. Ngayon magyaman tayo, ti panunutin tayo, gaputa ti Ilocano, ti in charge, ti 126th anniversary, sapay la kumadag ti Ilocano, service members, ken datayo kumati mangidangola. No mabalbalin, datayo ti kaadwan nga makaumay. Ngayon, dahito ket marami di Pililla, Rizal. Ngayon, madalang bayadan tayo, kakabsat, nga 300 pesos per participant. Ngayon, di 300 pesos kakabsat, lagumin na di free swimming, free breakfast, ken free lunch kakabsat. So 300 pesos tayo counterpart tayo. Ngim DJ venue kit binayadan ti church di jayen. So DJ 300 mapan free swimming, free breakfast tayo. Buffet sa no anak ngagkamali buffet ken kastamet lunch tayo. So agpalista kayo di likod kakabsat, mabalin kayo nga agpalista tapno kasta ket mabalin nyo mat ngayon inutan tapno kasta ket amin tayo ket makipaset iti daytoy nga aramid kakabsat. So kararag ko ken dawat ko nga masuportahan tayo daytoy nga aramid ti iglesia tayo. Tumakdir tayo amin kakabsat, kablaawan tayo ditong galmaysa, bayat ti panangkankanta tayo ti timpuyog dagiti Kristiyano. Iti epistula tayo tatabigat, ket masarakan iti libro ti Aramid, Kapitulo 8, hingga na versikulo
may sapulukot apat ingana may sapulukot betu ket kastoy ti saritaen na. Nadamag dagiti apostoles idyay Jerusalem nga inawat dagiti taga Samaria ti sao ti Dios ket imbaon na sadyay da Pedro ken Juan. Idi simmang petda inkararagan da dagiti Samaritano tapno awaten damet ti Espiritu Santo. Saan pay ngamin abi mabakadakwada ti Espiritu Santo. Nabunyagan dalaeng tinagan ni Apo Jesus. Ket impatay da Pedro ken Juan ti ima da kadakwada ket inawat da ti Espiritu Santo. Kidawik man ti panagtakder tayo amin kakabsat, ti panakaibasa ti Ebanghelyo ni Apo Jesus manipod ti surat ni Lucas, ti may katlo nga kapitulo, versikulo 15 ket 5, gingganat 10 ket 7, sa tayo umalatiw iti 20 ket maysa, gingganat 20 ket 2. Dimakkel tinamnama dagiti tattao, impapanda ani Juan ti Kristo. Kinuna ni Juan kadakwada, bunyagan kayo iti danom ngem sumarsaruno kanyak ti maysa adakdakkel ti pannakabalin na ngem siyak. Jakpay may kari amang warwar iti sandalyas na. Bunyagan na kayto ti Espiritu Santo ken apoy. Adda ken kuana ti bigao iti apang taep na iti irik. Urnungen na ket idulin na ti irek iti kamalig na. Ngem puuran nanto iti taep iti apoy adi maidep. Kalpasan ti pannakabunyag dagiti amin at tao na bunyagan met ni Jesus. Idi akarkararag na luktan ti langit. Ket bimabaken kuana ti Espiritu Santo kas maysa a kalapati. Adda timek a naggapo sa dilangit. Sika ti dungdungwek nga anak ko, kinunana maayayo ak unay kenka. Diyos ti mangbendisyon ditong galmay sa kanya tayo ti panakaibasa ket panakadingeg ti nasantuan asa sa una. Amen. Amen. Ti sasawa naragsak sa uama mabiyag. Ti sasawa naragsak sa uama mabiyag. Mangiganta yung arut iti Central Ilocano Coro, ang mga paay iti mensahe babaen iti kanta.
Giyaman tayo ti mensahe ti Koro. Giyaman tayo met ti presensya ni Miss Piging. Ayan. Welcome tayo dito Koro tayo. Kita man ti tayo nga si Miss Piging. Ayan. Ayan, welcome. Ayan. Choir din siya sa English. Ayan. Kaya't kuman nga ibasar ti sabaling pakasaritaan ti bautismo ni Apo Jesus manipod ti Matthew chapter 3 verse 13 to 17 ket kastoy ti mabasa. Dimteng ni Jesus ije Jordan ang naggapu ije Galilea tapno pabunyagan ken ni Juan. Ngem kayat alapdan ni Juan ket kinunana ken Jesus, siya kumati rebeng na bunyagam. Ngem apay nga umay ka kanyak. Bayam amaramid daytoy tapno matungpal ta ti amin apagayatan ti Dios insungbat ni Jesus. Immunamo nga rod ni Juan. Apaman na nabunyagan ni Juan, simang at adagos manipod ti danom ket daytoy naglukat ken kuana ti langit. Nakita na ti Espiritu Santo a bumababa akas maysa a kalapati a nagdisso ken kuana. Ket kinuna ti maysa a timek a nagapus sa dilangit. Daytoy iti dungdungwek nga anak a pakaragsakak unay. Ti bunyag wenno bautisar kakabsat ket maysa kadagiti kakaunigan wenno simbolo nga aramid nga bunga ti pamati nga intay panagdalyasat kas maysa nga Kristiyano. Iso nga kas maysa nga Kristiyano ti sakramento ti bunyag ket maysa a kapapatgan a paset ti pamati tayo kas maysa nga iglesia. Ngamin daytoy dagiti insuro ni Apo Jesus babaen iti daytoy nga teksto nga binasak kanyayo. Ti bunyag kakabsat ket ipakita na kanya tayo iti panangdalos, panakapabaro, ken panangikumit dagiti bibiyag tayo kini Apo Dios. Iti teksto nga binasak kanyayo ngem apay nga tanga nagpabautisar ni Jesus ken ni Juan. Iti likudan nga awamet ti basol na. Isuna ket anak ti Dios. Ket iti daytoy nga kanito sukimatin tayo ti kaipapanan iti pannakabunyag ni Jesus asaan akas aramid nga panagbabawi laeng nudiket mangipakita kuma ti panagtulnog tayo ken panangirugi tayo kadagiti misyon tayo wenno aramid tayo kas namati ken Kristo. Ket babaen iti teksto nga intay binasa, agserbi daytoy kuma kas modelo tayo, tapno maawatan tayo no anya ti kaipapanan ti panangsurot, ti pagayatan ti Dios, tapno maaramid ti pagayatan na. Tumuna nga kayat ko nga ibati kanya tayo, babaen ti bunyag daytoy kumati kanito ti panangidatag tayo dagiti biag tayo. Iti daytoy nga paset makita tayo ani Jesus ket immasideg ken ni Juan ang mammautisar. Ket ang mangawawag kadagiti tattao nga agbabawi ken agpabunyag da. Ni Juan gapu ta nabigbeg na ti kinaawan ti basol ken amuna nga nadyosan ti otoridad ni Jesus medyo nagduadua isuna no bautisaran na wenno saan. Ta saan nga rod nga maikarkari isuna. Ngem insingasing napaykedi nga rumbeng nga isuna kumati bautisaran ni Jesus. No pay kasta impapilit ni Jesus nga kinunana bayam amaaramid daytoy tapno matungpalta ti amin a pagayatan ti Dios. Isut gapuna ti bautismo ni Jesus ti winubunyag ni Jesus ket saan laing kuma ang may papan iti panagbabawi. No man pay paset ti bunyag kakabsat ket isu ti panagbabawi tayo kadagiti amin nga naglabsingan tayo.
Ngem tinaununig akay papanan na kuma isu kuma ti panang surot tayo ti pagayatan ti Dios. Babaen ti panang ti bunyag na impakita na as sisasagana amang tungpal ti plano ti Dios tapno maisalakan ti amin nga tattao. Ti panakaisalakan tayo. Ket daytoy ti inaramid na. Isu ngano dagiti sumarsaruno nga babasain tayo iti dagiti sumarsaruno nga Domingo isu dijay ti pangrugyanen dagiti aramid ni Kristo. Ket babaen iti daytoy ipalagip na kanya tayo kakabsat, babaen iti bunyag kakabsat, ti panangaramid tayo, ti pagayatan ni Apo Diyos kadagiti misyon. Kas maysa nga anak ti Diyos. So babaen iti daytoy nga aramid, makita tayo ti kinapakumbaba, ken panagtulnog. Tapno maaramid na ti ministeryo nga imbilin ti Diyos Ama kenkwana. So ngano kitahin nyo kakabsat, babaen iti daytoy nga aramid nga bunyag kakabsat, daytoy ti pangrugyanin iti ministeryo, panangaramid na ti misyon ni Apo Jesus, dagit isut gapo ti iyaay na ditoy lubong. Saan kadi idi Advent? Isu daytoy iti panaguray tayo, ti panakayanak na, aging gana idi Three Kings, aging gana idi agtawin iso na ti 12, aging gana sapsapulin da yun ti templo, ngem manipod iti dijay nga kanito, aging gana idi agtawin ti 30, awan ti pakasaritaan ni Apo Jesus. Ket sakbay iti dayta, iti daytoy nga kanito ti bunyag na, mangiparangarang isut ti panangrugi iti aramid na, panangidatag na. Ket babaen ti bunyag na, mangipakita ti panangiruginan ti aramid na. Ti sangalubungan tapno kasta ti panakaisalakan ti tunggal maysa kanya tayo. Ket kasta kumamet kanya tayo. Si dadaan tayo kadimet nga mangisuko, kadagiti biag tayo para ti pagayatan na. Iti dakdakkel nga plano ti Dios kadagiti biag tayo. Ket kasdi kumamit kanya tayo kakabsat. Na titunggal lagipin tayo. Pasingke den tayo dagiti bunyag tayo. Into na madamdama pasingke den tayo dagiti bunyag tayo kakabsat. Pabarwen tayo dagiti bunyag tayo. Tapno kasta ti irurwar tayo iti daytoy nga templo na isukumamet ti rugyanan ti intay panangaramid ti pagayatan ni Apo Dios kadigiti misyon na nangayaban na ti tunggal maysa kanya tayo. May kadwa, maysa nga pamatalged. Iti kanito nga simangat ni Jesus iti danom naglukat dagiti langit ket bimaba ti Espiritu ti Diyos akas lakalapati. Daytoy tinaisang sangayan apasamak ken maysa na Diyosan apamatalged ti kinasyasino ken ti misyon ni Apo Jesus. Ditoy lubong. Ammo tayo nga ti kalapati ket simbolo ti talna kinadalos ken kaadda ti Espiritu Santo. Isut gapuna nga ti bautismo ni Jesus ket saan laing nga personal nga aramid ngem maysa daytoy akanito nga panangipaduyakyak ti kina Dios ken kinatao ni Apo Jesus. Ipakita na nga sisasagana isuna nga agtakder tapno aramiden ti akem nga insagana ti Dios ken kuana nga isut mangyeg iti pannakaisalakan ti lubong. Ket dayta ti talged nga impaay na kanya tayo. Babaen iti ayat na ditoy lubong kakabsat. Impaay na ti biag na. Tapno kasta ket mangisalakan tayo ket dayta nga akem sisasagana isuna nga mangaramid. Tapno kasta ket maisalakan ti tunggal maysa kanya tayo siya sino man nga umawat kada tayo.
Ket babayen iti bunyag kakabsat, daytoy iti kanito kumamit, nga ipudno tayo, dagiti pamati tayo, ket ikumit tayo, dagiti biag tayo, iti panggep ti Diyos. Sisasagana tayo kadimit, nga agbiag, nga mangipangita, nga ikumit tayo, dagiti biag tayo, kas maysa nga nabautisaran. Muyo kakabsat, siguro amin tayo met dito, nabautisaran tayo. Dagiti naganak tayo ide, sakbay nga agtawin tayo ti maysa, dapat, di ba, tradisyon tayo, dapat nabunyagang kan. Di ba? Kasi dito kwa tayo ya, when no sakbay nga agmaysa ka, when no into no maysa titawin mo, mabunyagang kan, tapno may paset kan iti ti komunidad dagiti Kristiyano. Ngem saan lang kas jay kuma saan nga di jay ti pamatalged nga kas maysa nga Kristiyano tayo. Ti bautismo kakabsat ket saan nga pamatalged kanya tayo tapno kasta ket may salakan tayo kakabsat. Ngem instrumento no aramidin tayo dagiti pagayatan, dagiti misyon ni Apo Dios isut ti talged tayo tapno kasta ket may salakan ti tunggal may sa kanya tayo. May salakan ti tunggal may sa kanya tayo. Isut gapuna nga ikumit tayo dagiti biag tayo kenkuana. Ikumit tayo dagiti biag tayo kas maysa nga nabautisar. Tada ito ket instrumento tapno dagiti aramid misyon panggep ni Jesus kadagiti biag tayo ket maaramid. Ket kaslati inaramid ni Jesus impakita na asisasagana nga aramiden daytoy nga akem nga insagana ti Dios kenkuana tapno kasta isut mangyeg ti pannakaisalakan ti lubong. So ano kitain yun to, digiti sumarsarono nga lectionary reading tayo, ijayton nga mangrugi into no Domingo, iti dagiti na duma-duma nga aramid, misyon, ministeryo, nga incommit ti Diyos Ama kenkuana, nga inaramid na. Ket babaen ti bunyag, daytoy napasingkedan iti aramid nga isu ket naibaon tapno kasta para iti sangalubungan. Ti maudi kakabsat ket katulad kaslati tultuloy nga ibagbaga kanyayo, isumet kumati panangikumet tayo nga agtultuloy kadagiti biag tayo. Datayo nga United Methodist, isursuro na nga ti bunyag ket isu ti panangirugi tayo, panangirugi tayo kas komunidad ti pammati ken ti katulagan a relasyon tayo ti Dios ken kadagiti anak ti Dios. Ti panangpasingked manen kadagiti kari tayo, isu ti panangpasingked manen kadagiti kari tayo ken mangpabaro kada tayo a Kristiyano. Kas panangikumit dagiti adalan na babaen ti tulong ti Espiritu Santo. Kanya tayo nga Metodista, bayat ang maipaay dagiti tattao ti panangpadas da nga agbiag kas matalek nga adalan, gapuna saan tayo amamati nga agpabautisar manen. Babaen ti panangpasingked tayo manen kadagiti bunyag tayo ket isu ti maitutop nga aramid ti siya sino man nga agtarigagay nga mangikumit manen ti biagda ken ni Apo Jesus. Datayo nga Metodista, saan tayo nga mamati nga mabautisaran tayo manen? Gaputa mamati tayo nga dati maysa nga bautismo. Ngem siya sino man kada tayo kakabsat nga kayat na nga ikumit ti biagda, ti tumutop nga aramid ket isut ti pampasingked wenno pamnakapabaro iti bunyag tayo, daytoy ti maitutop nga aramid. Ti siya sino man kada tayo nga kayat na nga ikumit manen dagiti biag na ken Kristo.
ket kasjay ti awis ti Diyos ti tunggal may sa kanya tayo. Ket tarigagayak kumakakabsat, tin tayo pa ng pabarumanen, aramidin tayo, daytoy, tapno kasta, maaramid tayo ti pagayatan ni Apo Diyos, nga saan laing kumang at ti bunyag, ket nasawen ti panagbabawi, ngem isu ti panagaramid tayo, ti pagayatan, misyon ni Apo Diyos, nga itultuloy na, inaramid na nga itultuloy tayo nga aramiden, babaen ti Espiritu Santo nga panang tarawidwid na titunggal may sa kanya tayo. Isut gapo na iti daytoy nga agsapa kakabsat, awisik titunggal may sa kanya tayo. Ti panagbiag tayo kas nabunyagan, ramanin na ti inaldaw a panangikumit tayo kumamit, ti biag nga addaan panagbalbaliw, ken panangidaton, tapno mausar dagiti biag tayo, iti aramid ti iglesia na, ken ti komunidad nga nakaibilangan tayo. Sapay la kumakakabsat, ti intay panang pasingked, panang pabaro, ti bunyag tayo madamdama, ken ti intay panang sungbat, kadagiti saludsod, kas maysa nga maawag nga United Methodist Church, tintay pa nakapabaro, maawis ti tunggal maysa, nga pasingkeden tayo, dagiti bunyag tayo, kas namati ken Kristo. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Agyaman kami, Pastor, iti panagpalagip po kada kami, iti mensahe, iti bunyag. Ket itang arud iti panawen ti panangidaton. Idaton tayo dagiti agkapulo karkariken datdaton a pagyaman iti altar. Maawis tayo met ang mga ramat ti online banking babaen ti bank account iti Central United Methodist Church ang naiparang kadagiti screen tayo. Sagot nga yegmi, nagtaud ako kwamin, talek mo kada kami, kakampi agaywan. Amin na sagot mo, Aywan mi apud no, ket no pagyaman ited narag sa puso mi. Amen. Kararag tayo, agyaman kami Apo Diyos, ti kinamanagayat mo, kinaparabor mo, kadagiti bibiyag mi, na materialan man ken espiritual.
Paset ti panagyaman mi, ti panangidaton mi, dagitoy, nga karkari, apagkapullo, ken kastamit kadigiti biyag mi. Ket mausar kumao, Diyos, dagitoy nga daton, tapno kasta ket mapaspasing ket pay ti ministeryom, aramid, ken mission mo, babaen ti iglesyam, dito'y Central UMC. Sublem tinananay nga bendisyon, tap nagtultuloy damit nga bendisyon kadigiti sabsabali, dagitoy nga anak mo, O Dios, ken Kristo Jesus. Amen. Amen. Kaduandak kakabsat, ti intay panangaramid ti pannakabaro, ti katulagan, ti bunyag. Kakabsat ken Kristo, babaen ti sakramento, ti bunyag, ti Espiritu ti Diyos, ket naiparukpok iti danom. Danom ang naiparukpok ken manglimes kada tayo. Danom asiwawaya nga agayos nga agpaay kadagiti amin nga mangawat iti daytoy. Danom manipod kadagiti karyan, amang isalakan ti pannakabalin ti hustisya ti Dios. Danom amang yeg tinamnamang agpaay kadagiti amin amawaw iti kinalinteg. Danom amang lasbang manen ti biag. Mangpasayaat iti panagdakkel ken mangidaya iti baro apan nakayanak. Ita nga aldaw, umasideg tayo kadagiti dandanom. Tapno pabarwen tayo, dagiti panangikumit tayo, ti presensya ti tunggal maysa ken ni Kristo, isu ti ng pagungar kada tayo. Ti Espiritu isu anay ipasngay kada tayo. Ket tinamarswa mangpabaro kadagiti amin abiyag. Kaya't kuman nga saludsudin ti tunggal maysa kanya tayo, kas panangtallikod tayo iti basol ken mangipaduyakyak ti pamati. Saludsudek nga rod kada kayo, tallikodan nyo kadi dagiti pannakabalin ti basol ken patay. Talikodan mi dagiti na espirituan a panakabalin iti dakes. Busuren mi dagiti dakes a panakabalin daytoy alumo. Ket agbabawi kami kadagiti basbasol mi. Si papulubos kayo kadi nga agarami nga aramaten na kayo iti Espiritu Santo kas profeta nga agsasao kadagiti adda iti turay ken addaan pannakabalin. Awaten mi ti wayawaya ken panagkabalin nga ti Dios kada kami. Tatno paketkedan mi ti kinadakes. Kinaawan hustisya ken panangirumen. Iti anyaman nawagas iti panagparang dagdiktoy. Iwaragawag yu kadi at tinaimbag adamag ket agbiag tayo kas adalan ni Jesucristo ti bagina ditoy daga. Ipudnumi ani Jesucristo isu ti mangisalakan kada kami. Isad mi ti amin a panagtalek ni panagbaro. Ket ikarimi nga agserbi kami ken kuana kas apo mi. Timpuyog ti iglesia, isu nga inlukat ni Kristo kada kami, amin natatao, anagapu ti amin atawen, pagilian ken puli. Agbalin kayo kadi asibibiyag asaksi ti ebanghelyo, ket individual ken kasgimong, sa dinuman nga ayan nyo, ken iti amin nga aramid yo. Agtalinaed kami anapudno akam kameng anasantuan nga iglesia ni Kristo, ket agserbi kami kas panagabagi ni Kristo iti lubong. Awatin ken ipaduyakyak yo kadi iti na Kristyanuan a pamati kas nilaon ti kasuratan ti daan ken baro atulag. Pasingkedan ken isurumi ti pamati ti sibubukel nga iglesia, ket agtalek kami iti Dios, ti Ama a manakabalin amin, ken Kristo nga bugbugtong nga anak na, ken ti Espiritu Santo, may sa Dios iti kanagdanayon. Adda kada kayo ti Espiritu ti Dios. Umay ka o Apo Jesus. Agkararag tayo, man nakabalin a Dios,
saan to pulos an amatay tibiyag nga impas ngay mo, kada kami babaen ti pannakabunyag ni Yesu Kristo, ti hustisyam din to pulos agkurang, ti kaasim ket agnanayon. Agayos ti mangagas akarayan mo, ti Espiritu agpuyupoy iti lugar akayat anam panamnam. Saan da ka ang mabalin alapdan, O Diyos. Nupay kasta, adda kadagiti panawen, nga pinadas mi akasta, pinadas mi baginan, ti agos, balbaliwan mi nga iturong ti puloy ti Espiritu, ket immadayo kami launay manipod ti mangted iti biag akaryan, asaan min anangyeg ti unina, kas malipatan mi ti bilig na, ipalubos mi matdukan iti biag mi. Natekegan kan mawaw kami, O Diyos, umay kakadi ket palasbengam na kami manen. Umay kada kami, Espiritu Santo, Umay ka kada kami, Espiritu Santo. umay kadi kadagitoy adandanom, Umay ka kadagi kadagitoy adandanum. agbalin kadi dagitoy adandanom, atidted akaasi nga agpaay kada kami. Ipalubos mo dagitoy adandanum, tatnoy palagip da kada kami ti kanalintek ken hustisya. Ipalubos mo dagitoy adanom pabarwenda kada kami ti agbalin ti pagungar ni Jesus. Ipalubos mo ang dagitoy adandanum, yegda kada kami tinasget, pagtarigagay iti umay apagpagturen. Diyos akasantuan, Aba Ama. Madaydayaw da ka. Hesu Kristo mangisalakan, Apo. Madaydayaw da ka. Espiritu ti Diyos, gumilgil ayab nga Espiritu, Espiritu ti rabaw ti danon, dagiti dandanom, Espiritu ti kinasanto. Madaydayaw da ka. Agnanayon a Diyos may maysa a Trinidad, ken Trinidad a may maysa. Maipaay ken kati amin adayaw, ita kakinagnanayon. Amen. Amen. Tugaw tayo amin kakabsat, iti daytoy nga kanito, intay pabarwen, dagiti katulagan, ti bunyag tayo, ket babaen, ti panangawat tayo, iti daytoy nga kanito, laglagipin tayo, dagiti bunyag tayo, ket agragsak, ken agyaman tayo, ken Kristo. Amen.
Kararag tayo. Agyaman kami, Apo, iti daytoy nga kanito. Ti simbolo ti panangawat mi. Ti panakapabaro, ti katulagan ti bunyag mi. Maminsan ka di manen, ngay palagip mo, Apo. Ti kinaimbag mo, kadag iti bibiyag mi. Itinagan ni Jesus. Amen. Himno ti panagyaman ken panagdisipulo, kuak tinamnama a San Juan. Gloria ti Dios, nay nangita, iten natawid kasalakan, Espiritu mangipasan. Daytoy salita ang kanaak, Jesus kaskastin kararakan. Daytoy sarita ang kantaan, Jesus kaskastin kararagan. Naliwanag tulog yan raksa, buyog ti pormata kamangkayaw, Angeles gaput nangigyetdan, ayat ti Diyos aweng ti imbag. Daytoy sarita kag kantaan, Jesus kaskas dit kararagan. Daytoy sarita kag kantaan, Jesus kaskas kaskastin dit kararagan. Kararag tayo, amin kakapsat. Amami nga ada sa dilangit, agyaman kami iti daytoy nga kanito. Nga indatag manen dagiti biag dagiti anak mo. Babaen ti isasangbay da iti uneg ti templom. Tapno ipaay ti panagyaman ken panagdayaw ken ka. Panagpakumbaba tapno dumawat manen, Apo. Ti asim kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kanyami. Iti daytoy nga kanito, o Apo, agyaman kami kadagiti biyag dagiti agkasangay ken kastamet kadagiti nakaabot kadagiti wedding anniversary da. Dawat mi, o Apo, nga ipaimo tinananay nga bendisyon pay no kasano ti panang bendisyon mo kadagiti naglabas atawen kanya na. Kastamet kadagiti adati saksakit daw, Apo. Kidawe mi kaditi asim panangagas mo, o Dios. Ket usarim dagiti mangagas pagagasan ken agas ken kastamet ti panang taripato dagiti pampamilya tapno maipaay tinananay nga laing kadagiti anak mo. Kaskin ni Nanay Anita, Ramirez family, ken dadumapay, kaskin Ati Glory, nga nagapupay Pamplona, tapno apan nagpa-check up dito in Manila. Paimo ka di kanyada, Apo, tinananay nga panakalaing, o Apo.
Ken dagiti dumapay nga paset ti pamilya nga dati masaksakit da o Apo. Kidawen mi ti asim ket ipaayo mo ti panangagas mo kanyanada. Kidawen mi ti asim kadi o Apo. Iti daytoy nga kanito. Kastamet kadagiti biag ti tunggal maysa kadagiti anak mo. Dagiti trabaho da, dagiti negosyo o Apo, kastamet kadagiti tartarigagay nga maadaan ti trabaho Apo, sangsang kamaysa nga idawat mi nga dagiti araraw dakit ipaay mo kadi o Apo. Tapno saan laing nga masabet dagiti kasapulan da, ti panagtulong da ti pamilyada, ti sabali ken nang kangrunaan na, ti panagserbi da ken ka. Babaen kadagiti bendisyon nga ipaay mo kadakwada. Yak manamo dagiti kapadasan ti tunggal maysa kadakwada ngem ammom o Apo. Dagiti mapaspasamak ti tunggal maysa kanyada. Naynayunam kadipay dagiti pamatid da. Pasingkedem dagiti biagda, pabarwem dagiti pamatid da o Apo. Tapno kasta nananay nga tinda panaki rangit o Apo kadagiti laban ti biag o Apo ket mapagbaligyan da o Apo babaen ti tulong ti Espiritu Santo. Kastamet o Apo iti pamilya ni Kabsat Erwin nga awanin ti nagbabaitan mi nang nangruna ti pamilya na dagiti nabati na paayo mo kadi ti liwliwam kada kawada. Ket agyaman kami iti biag nga impaay mo. Ket iti daytoy nga malem isumet ti panawen ti panangidulindan ti naidagaan nga biag na o Apo. Bendisyonam ken liwliwati paay mo ti sibubukel a pamilya na ken amin nga agay-ayat ken kuana ti Policarpio family. Wen Apo adu dagiti kiddaw dagiti anak mo ngem iti daytoy nga lasud ti makadomingo amumi nga kidawin dati bilig nga agapuking ka. Tapno kasta ket malagpasan da dagiti amin nga aramid da. Kadagiti nang ibaunam. Ngem kidawin mi kaditi sirib nga agapuking ka. Tapno kasta agbalegi da kadagiti amin nga aramid da saan da nga agkurang. No diket sika iti may ti agtultuloy nga may tanok kadagiti biagda gapu ti sirib nga impaay mo. Ti Espiritu Santo nga mangtariwidwid kanya daw Apo. Wen Apo, adu dagiti kayat mi nga kidawen ngem ammom dagiti karkararag ti tunggal may sa kanyami. Ket ipaay mo kadi kumaapo dagitoy babaen ti ayat ken asim. Ket mangnamnama kami nga inawat min ket ken impaay mon dagitoy o Apo. Maminsan kadi manen pakawanen na kam dagiti amin nga nagkurangan mi, dagiti nagbasulan mi ken ka o Apo. Kas pamakawam mimet kadagiti nagkurang kada kami. Dagitoy iti dawat mi itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Amin na simpan na tulukan ken Kristo't yan ko asirarasa aguray sisitaak ti gloria na napnot ayan daytoy sarita agkantaan Jesus kaskas di kararagan daytoy sarita agkantaan Jesus kaskas di kararagan. Amen.
Kakabsat ken Kristo, ti Diyos tinamnama punwen na kayo iti amin arag-o. Ken tinamnama ti pamati tapno aglaplapusanan kayo ti rag-o, babaen ti pannakabalin ti Espiritu Santo. Bendisyonan na kayo ti mannakabalin a Dios, ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo, ken ti agnanayon nga ari. Amen. Amen.